Lo igama lakhe nguSisi Nomachule, intombazana yaseToyise Bomvana, eCumakala neyaziwa ngeStatarem kweli phondo leMpuma Kapa. USisi Nomachule uthi iintombi ezingakwaziyo ukunxiba iichops mazize ngaphambili azokuzifundisa ukuhamba ngeechops. Ungafike umntu ingathi lithole elisandula ukuzalwa okanye itakane lebhokhwe. Umsizonyuka ezitepsini uyiloo nto ufike ivetyeza esenza amanyala nezishiqi nezinto ezishisa amehlo. Lo sisi lona uqhubekile wathi yena kudala wayenza le nto yokuhamba ngeechops, yiyo loo nto igama lakhe kuthiwa nguNomachule. Igama lakhe lamanyhani-nyhani kuthiwa nguNomahubo. Ngenxa yokuziphatha kakuhle kwakhe nomsebenzi esele ewenzile apha eToyise Bomvana, wanikwa eli gama likaNomachule. Uthi le heel ayinxibileyo ngu-9 inch lo, akanxitywa nje nanjani. Uqhubekile wathi izitho mazithanjiswe, ungafiki emntwini ezitho ezifike ziphatshile. Uqhubekile usisi Nomachule wathi userious le nto yokufundisa iintombi xa zinyuka ezitepsini ngoba linyala. Uthi qho xa sihambe apha edolophini eCumakala ubona amanyala. Ngoko ezi ntombi kudala zistragilisha ukuhamba ngeheel, ingathi ngezisiza ngaphambili zicele usisi Nomachule ukuba azitreyine lingekadluli ixesha. Umzuzu nomzuzu umntu awufumanayo makatsale umnxeba usisi Nomachule, ngoba uNomachule kuthiwa ngoyena mntu okwazi ukuhamba ngehili apha kweli phondo leMpuma Kapa jikelele. Iibhuda zidetyanzi ke zona kuthiwa zive zimjonge nje uNomachule, ziveske zonwabe, ngoba uNomachule kuthiwa ulihomba lomhlaba, uyabukeka, ungusisi ondiliseke kakhulu, unika nje ithemba umjongile. Noba ulambile uyahlutha xa ujonge uNomachule, noba uNomachule uyawa ingaske umgange. Lo sisi befaka ubanjelwa iumbrella lona, noba sekugqutha ingaske uveske umgushe lo sisi umfihle, ngoba uyabonakala uba unomfaneleko kakhulu, ingaske angangcoliswa ngamanyundululu asemhlabeni. Iindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguVisicelo Sinene esingacetywanga, ndilapha eToyise Bomvana location eCumakala kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizokuandastenda uSinomachule ukuba yena wenza njani ukuba ahambe ngehili, uzawuthini xa sefundisa ezi ntombi ukuhamba ngehili zingachangasi.